ʻoku foaki tapu, pea ʻoua naʻa ngalo ʻetau tau maʻu. Sīsū, ngāngāʻi ki loto ke u ʻiloʻilo pau ʻe pōpula ʻeku ʻilo ke tapu atu maʻau. Pōpula ke u fanongo he vovo ʻete tapu. Ke u mate mo moʻui fai ho finangalo pē, ʻo nofo he moʻoni ʻi he ʻaho kotoa pē. Ke u maʻu ʻa e feohi pea mo ho Laumālie. ʻOku ko e lī ena naʻa ne huhuʻi au, ʻe ola ʻene pekia ne fai ʻi he ʻakau. ʻO te hoko ko e ʻea hoku monū mo maʻu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻikai ha toe ʻOtua ia ka ko koe. Ko koe tokotaha pē ʻi he langi pea mo e ʻunivēsi. Naʻa ke ʻi he kamataʻanga, ʻoku ke lolotonga, pea te ke aʻu pē ʻo takatakai. Tamai, ke maliuliuaki e ngaahi kuonga mo e ngaahi toʻutangata. Tā ʻe kei tuʻutai pē ʻa ho ʻAfio. ʻOku fotu mo mahiki hake ho ʻAfio. Pea ʻoku kilukilua ʻa ho ʻAfio. ʻOku mau fakafetaʻi ʻemau maʻu ha ʻOtua. Ka ko e ʻOtua ʻoku tōtō ʻo hiki mai. Ka ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ʻoku vave maʻu pē ke fai meesi mo ʻaloʻofa. Ko hoʻo fai meesi kuo mau fakamoʻoni he pongipongi ni. ʻA e ʻikai te ke hanga ʻo totongi tuha homau meesi. Kapau naʻe fakatatau ʻa e faiʻanga ʻoku mau fai atu, tuha ia pea mo fai taukae. Mālō ko e muʻa naʻe ʻofa fai ki ai. ʻOku mau fakafetaʻi atu he pongipongi ni. Mālō hoʻo toe manatua kimautolu. Fai hono fakalāngai ʻemau ngaahi moʻui fakaʻipuaʻi mei he pō ko eni. Mau lave ʻi he pongipongi ni ko e ua Sāpate 11 ʻo e māhina. Mau fakamoʻoni atu ʻi ho ʻao, ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfio. Ko e ʻOtua lelei ʻa ho ʻAfio. ʻIkai mo fisi ʻata ʻo e fetōʻaki pe ko e feliliuaki. Mau fakafetaʻi he pongipongi ko eni. Ko e tātānaki moʻui kimautolu ke mau fanauʻi. ʻE lava taʻeʻaki ʻoku hao pea malu ho kāinga. Mālō ʻoku laumālie pea Sēpeti mo houʻeiki. ʻOku malu pea Tupou kae ʻumaʻā siʻona fale. Mālō ʻoku malu pea kātoa ki he kāinga. Mālō ʻoku malu pea Melesiu kae ʻumaʻā siʻona fale. Ko e fiefia ʻo e pongipongi ni, ko e kei talamoka māʻuiʻui ho loto moʻui. ʻOku kei fakalaumālie lelei ʻemau tangataʻeiki Palesiteni Mālō. ʻE hoko ʻa e ngaahi ʻaho kuo hoholo e ngaahi taʻu. Ko e mataʻikoloa ʻoku kei pukepuke he funga vaka. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua. Ko e tānaki mo e ngaahi taʻu. ʻOku taki ai e fononga. Manatua e fānau, fanga mokopuna pea mo e tau ki ho fale. ʻOku laumālie lelei e pule ʻo e vahefonua. ʻOku fai ʻe Sione e konga pea mo e ngaahi. ʻA e mamafa e kaveinga pea mo e lakanga. Ka ko ʻene lava ʻe kau ki ai. ʻOku laumālie lelei e pule ʻo e feohiʻanga pea mo e folau. ʻOua naʻa ngalo e hoa kae ʻumaʻā siʻona fale. Laumālie pē pule mālōlō kae ʻumaʻā siʻi fānau. ʻA e ngāue ʻoku fai, kau ai e laumālie ʻofa ʻo e ʻAfio. Mālō, mālō pē ʻo mai. Ila, kae ʻumaʻā Veliani pea mo e fale. Manatua Tevita, kae ʻumaʻā Kenoni pea mo e fale. Mālō, mālō pē Pahulu, kae ʻumaʻā siʻi mātuʻa fakapaea. Mālō, mālō pē Sekelitali pea mo e folau ʻoku fai. Kau pea Siosiua, kae ʻumaʻā siʻi mātuʻa. Mālō pē tauʻatāina, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e ʻōfisi. Mālō, mālō pē Taʻu, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau. ʻOku hao pē kau setuata fakakonifelenisi. Mālō, ʻoku malu pē siʻi kau fineʻeiki ʻo ʻemau lotu. Manatua Suieti, kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki. Mālō, ʻoku malu pē siʻi kau faifekau poupou. Mālō pē Fatui, kae ʻumaʻā ʻUsaia. Mālō, ʻoku malu pē ʻAtalasi ki mālōlō. Kae ʻumaʻā Tevita mo siʻi kau tautuʻa. Mālō, ʻoku malu pē kau tā ʻa e hape. ʻOku malu pē kau leʻo ʻo e molumalu. Mālō, ʻoku malu pē siʻemau fānau. ʻA e sola pea mo e vūlangi, mau kau fakataha he pongipongi. Ke manatua atu he lotu ʻo e pongipongi. Ke tāpuaki mai, fakamonūʻia e vaʻihala ʻoku fai siʻenau fānau. ʻOku laumālie pē kau taki ʻo e puleʻanga ni. Kinautolu ʻoku nau ngāueʻi ʻa e puleʻanga ʻoku mau momoi tuku ki ho ʻAfio. Fakamolemole kae fakasēpita kinautolu ʻa e fai meesi mo e fai koto. Laumālie pē Kapote, kinautolu ʻoku fai e ngāue pea mei Uelingatoni. Mālō, mālō pē Fīnau, kinautolu ʻoku fai e ngāue pea mei Motu Saute. ʻA e fehuʻifekina ʻoku mau fai he vahefonua Nuʻusila. Hā ha meʻa ʻe lelei e ngāue ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ke tokoni ho Laumālie. ʻOku mau lotu atu ki homau kiʻi fonua Tonga. Lā ko e fia pē homau hau. Mālō pē tama ko Tupou Ono. ʻA e tataki ʻoku fai homau kiʻi puleʻanga. ʻEiki ke tokoni pē ho Laumālie. Ha meʻa te mo finangalo taha ʻe lelei ai homau kiʻi puleʻanga. Tokoni pē Laumālie ʻo e ʻAfio. Tama e kau minisitā ngāue ʻi homau ʻifi. Mau lotu atu ʻEiki, fakamolemole ʻa e Sēpita kinautolu ʻa e faitotonu, ʻa e fai meesi, koeʻuhi ko honau lakanga ko e fili ʻa e meesi. ʻOku laumālie pē siʻi kau taki lotu. Laumālie ai homau ʻEiki Palesiteni. Lotu kātoanga pea mo e tataki ʻoku fai. ʻOku ngalo pē mei ho fofonga, mamafa ange fau. ʻA e femeʻaʻaki koeʻuhi ko e ngaahi fatongia. Koeʻuhi he kuo fai pea mei he taha homau kaungā fononga, pea mei he vahefonua Melipone. Pea ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua, pea mo e anga ia e fononga ʻoku mau fai. ʻI ai e ʻaho ʻe maʻu e faingamālie. ʻI ai e ʻaho ʻe ngata e ngāue. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, ʻoua naʻa ngalo ʻa e talēkita pule. Manatua e Sipeika Lahi pea mo e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai. Nāfetalai pea mo e pule mo e siʻi mātuʻa ʻo Tonga ʻEiki. ʻOua naʻa ngalo ʻa ʻOfafā, kae ʻumaʻā kinautolu ki he funga ʻo e fonua. Manatua Tūkia ki Haʻapai Lulunga. ʻIa Fita kae ʻumaʻā kinautolu ki Haʻapai Hahake. Mālō malu pē ʻa Taniela kinautolu ki Ngalo kinautolu ʻoku fai e ngāue pea mei ho nima. Manatua Sanese, kae ʻumaʻā Akuila. Kae ʻumaʻā Tīmote ki ʻAositelēlia. ʻOua naʻa ngalo Sione, manatua Taukolo. ʻOua naʻa ngalo Siulua, kinautolu ʻoku fai e ngāue pea mei ʻAmelika. Ko e potu kotoa ē kuo fakamovete ai e kiʻi funga vaka. ʻOku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, ko e hā ha meʻa ʻe lelei ai e ngāue. Molemole ke tokoni pē Laumālie ʻo e ʻAfio. Foki mai mau lotu he pongipongi ni, kuo ke ʻafio ki hoʻo tamaioʻeiki ʻoku hēngia ʻi moʻunga. Ke ʻomai ko e vale pea mo e fau. Fakaafeʻi atu Laumālie, hāʻele mai ke tau ngāue. Manatua hoʻo folofola, tāpuaki ki ho siasi. ʻOua naʻa ngalo e ngāue ki he fefine. Kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia ʻoku mau hanga ki ai. Fakaafeʻi Laumālie tataki, pea fai mei langi na siʻomau fakamoʻoni. Ko e fononga ʻoku mau fai ʻOtua he tahataha ʻo e māhina. Ka ʻoku ʻene atu homau loto koeʻuhi ko e ngaahi ʻaho fakamanatu ʻo hoko mai ʻa Sīsū ke ʻaloʻi homau laumālie. Ka molemole ʻa hoʻo ʻAfio, tokoni mai Laumālie tataki. Puke nima kimautolu ʻi ha ngaahi hala ʻoku tau feʻunga ke mau fou ai. Ka ʻi ai ha ʻaho kuo ngata ai ʻemau fua fatongia, kehe pē ʻOtua kuo mau ʻinasi ʻi he talaʻofa kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio. Molemole e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke aʻu ki ai ʻemau lotu ʻo e pongipongi ni. Molemole Laumālie kae fakakakato, hifo ha monū mo ha tāpuaki. Ka pulopula ki ai feohi ʻanai. Ko ʻemau lotu ē mo ʻemau fakafetaʻi. ʻAi tuʻunga ʻi ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Māmani. Ko e Palōfita ko ʻAisea, 35, te u lau pē mei he ʻuluaki ki he ʻosi. Moemoe atu ke tau ngāue pē ʻetau siʻi taʻau. Palōfita ko ʻAisea, 35 e vahe, te u lau atu pē mei he ʻuluaki ki he 10. ʻE fiefia ʻa e toafa mo e potu lala, koeʻuhi ko kinautolu. Pea ʻe fiefia ʻa e potu liʻaki, pea fisi ʻo hangē ko e lose. ʻE fisi lahi ia pea fiefia ʻi he fiefia mo e hiva. ʻE foaki ki ai ʻa e nāunau ʻo Lepanoni, ko e lelei ʻo Kāmeli mo Sāloni, te nau mamata ki he nāunau ʻo Sihova, mo e lelei lahi ʻo hotau ʻOtua. Mou tokoni ki he nima vaivai, pea poupou ʻa e tui ʻoku fenātāliʻaki. Ke te pehē kiate kinautolu ʻoku loto manavasiʻi, ke mou mālohi, ʻoua ʻe manavahē, vakai ʻe hāʻele mai homou ʻOtua mo e tautea, ʻio, ʻa e ʻOtua ʻaki ʻa e totongi. Te ne hāʻele mai ʻo fakamoʻui ʻa kimoutolu. Pea ʻe toki fakaʻā ʻa e mata ʻo e kui, pea ʻe fakaava mo e telinga ʻo e tuli, pea ʻe toki hopohopo ʻa e tangata ke tuʻu ʻo hangē ko e haʻake. Pea ʻe hiva ʻa e ʻelelo ʻo e noa, koeʻuhi ʻe tupu ʻi he toafa ʻa e ngaahi vai, ngaahi vaitafe ʻi he potu lala. Pea ʻe hoko ʻa e kelekele mōmoa ko e ano vai, mo e fonua fieinu ko e ngaahi matavai. Pea ko e nofoʻanga ʻo e faingataʻa ko eni ʻi he potu naʻe takitaha tokoto ai, ʻe tupu ai ʻa e mohuku, mo e kaho, mo e mohuku ʻo e ano. Pea ʻe ʻi ai ʻa e hala motuʻa, pea mo e hala, pea ʻe ui ia ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. ʻE ʻikai ʻalu ai ʻa e taʻemaʻa, ka ʻe tuku ia kiate kinautolu ni. Neongo ko e vale ʻa e kakai fononga, ʻe ʻikai te nau hē ai. ʻE ʻikai ha laione, pea ʻe ʻikai ʻalu hake ki ai ha manu fekai. ʻE ʻikai ʻilo ia ʻi ai, ka ʻe ʻeveʻeva ai ʻa e kakai kuo huhuʻi. Pea ʻe foki mai ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe Sihova, ʻo haʻu ki Saione, mo e ngaahi hiva mo e fiefia taʻengata ʻi honau ʻulu. Te nau maʻu ʻa e fiefia mo e nekeneka, pea ʻe puna atu ʻa e mamahi mo e kole. Fakamolemole ke tau. lēsoni, toʻo ia pē mei he Kosipeli naʻe fai ʻe Mātiu, 7 e vahe, ʻo lau pē mei he 7 ki he 14. Mātiu vahe 7, ʻo ki he 14 pē ʻo lau. Kole pea ʻe foaki ia kiate kimoutolu, kumi pea te mou ʻilo, toki pea ʻe toʻo ia kiate kimoutolu. Ko ia kotoa pē ʻoku kole, ʻoku ne maʻu, ko ia ʻoku kumi, ʻoku ne ʻilo. Pea ko ia ʻoku tukituki, ʻe toʻo kiate ia. He ko e tangata pē ʻiate kimoutolu, kapau ʻe kole mā ʻe hono foha, te ne ʻange ki ai ha maka? Kapau te ne kole ha ika, ʻe ʻange ki ai ha ngata? Ko ia kapau ʻoku mou ʻilo, ka ko e anga kovi, ke foaki ʻa e ngaahi meʻa lelei ki hoʻomou fānau, ʻe fēfē hono lahi hake ʻo e fie foaki ʻa e ngaahi lelei ʻe hoʻomou Tamai ʻoku ʻi he langi kiate kimoutolu ʻoku kole kiate ia. Ko ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku mou loto ke fai ʻe he kakai kiate kimoutolu, ke mou fai ia kiate kinautolu, he ko e fono ia mo e kau palōfita. Mou hū ʻi he matapā fasi, he ʻoku fālahi ʻa e matapā, pea ʻataʻatā ʻa e hala ʻoku fakatau ki he mate, pea ʻoku hū ai ʻa e tokolahi. Koeʻuhi ʻoku fasi ʻa e matapā, pea lausiʻi ʻa e hala ʻoku fakatau ki he moʻui, pea ʻoku ʻilo ia ʻe he tokosiʻi pē. Mo e tau. Tau hiva, 444, mita 10. 444 ʻi mita 10, ke tau toe hiva. Sīsū, ʻa hotau hala ki hotau ʻOtua, he ko e moʻui pē ia ʻoku taʻengata. 444, mita 10, mou meʻa hake ke tau toe hiva. Sīsū, ʻa hotau hala ki hotau ʻOtua, he ko e moʻui pē ia ʻoku taʻengata. 35. Ko e valu e veesi. ʻAisea 35, valu e veesi. Pea ʻe ʻi ai ʻa e hala motuʻa, pea mo e hala. ʻE ui ia ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. ʻE ʻikai ʻalu ai ʻa e taʻemate. ʻAisea 35, valu e veesi. Pea ʻe ʻi ai ʻa e hala motuʻa, pea mo e hala. Pea ʻe ui ia ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. ʻE ʻikai ʻalu ai ʻa e taʻemaʻa. Ko e konga ia ʻoku fili mai ke fai ai ʻa e sipa ʻo e potu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haohaoa, kae ʻumaʻā e potu tapu ni. Mo e fofonga ko ʻene folofola. Fakatapu kia Sepeti mo houʻeiki. Kātoa Kilitali, haʻa matāpule. Fakaʻapaʻapa lahi ki he tangataʻeiki Palesiteni Mālō. Tapu atu ki he pule. Kae ʻumaʻā e pule faiʻanga. Pule mālōlō. Tono vaenga, kae ʻumaʻā Paulu mo e mātuʻa. Siosiua, kau paʻanga, kae ʻumaʻā e kau mālōlō. Fakatapu kia Sulieti, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki. Tapu atu ki he kau sētuata fakakonifelenisi, kau malanga. Kalāsiti mālōlō, kae ʻumaʻā Tēvita, siʻi mātuʻa. Tapu ki he kau faifekau foupou, Patui, kae ʻumaʻā ʻUsaia. Kau tā e hape, kau leʻo e molumalu. ʻIa ʻoatu ʻa e fakatapu ki he sola mo e vūlangi. Kae ʻumaʻā ʻetau fānau pea tangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ʻo e pō. ʻOku ou fakamolemole atu koeʻuhi ko e lēsoni ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou lave ʻoku ʻi ai e tokolahi kuo mou ʻosi lau ʻetau sīpinga. Ka ʻoku ou kole atu, koeʻuhi ko e kiʻi ʻuhinga vaivai ʻoku ʻomi he pongipongi ni. Ka anga fēfē, ʻoku ou fakamolemole atu. Pea ʻe ʻi ai ʻa e hala motuʻa, pea mo e hala. Pea ʻe ui ia ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. ʻE ʻikai ʻalu ai ha taʻemaʻa. ʻOku ou tui ko ʻeku lau atu e veesi kuo ʻosi mahino ʻetau malanga. Ko ʻAisea eni ko e foha ʻo ʻAmosi, ko ʻAisea ʻuluaki. Kapau te mou meʻa ki he vahe ono, ʻoku ʻi ai e founga hono ui, pea mo e founga ʻene tali e ui naʻe fai. Ko ʻene sio kia Sihova ʻoku ʻafio ʻi he ʻafioʻanga, pea ʻoku mahiki hake. Ko hono kofu tolotolofā ʻoku ne hanga pē ʻo kāpui e falelotu lahi. Pea ne sio ki he selafimi ʻoku ʻi ʻolunga. ʻOku ono hono kapakau, ʻa ia ʻe ua kofu ʻaki hono fofonga, ʻe ua kofu ʻaki hono vaʻe, pea ʻoku ne puna ʻaki e ua. Pea ko e sio ko ē ʻa e palōfita pea pehē, ʻOi, kuo u ʻauha. Ko e tokotaha loungutu taʻemaʻa, pea kuo u nofo he lotolotonga ʻo e kakai ʻoku loungutu taʻemaʻa. Ka ne fakaʻaongaʻi e taha ʻo ʻOku tō hono nima ʻa e malaʻe afi, naʻa ne hikofi pea ne feilaulauʻanga. Pea ne puna mai ʻo fakapā ki hono ngutu. Pea fanongo ʻa e palōfita ki he lea ko eni, kuo fakapā eni ki ho ngutu. Kuo fakamolemoleʻi hoʻo hia. Kuo fakamaʻa ho loua. Pea ne toe fanongo ki he lea ʻoku pehē mai, ko hai te u fekau? Ko hai ʻe ʻalu maʻamautolu? Pea ne toki tali leva, ko au eni. Fekau au. Ko ʻene hoko mai ko eni ʻa e palōfita ʻo fai e fakapalōfisai ko eni ʻi he ngaahi tuʻi ko ʻUsaia, ko Sōtame, mo hai fua ngaahi tuʻi ʻe haʻa Siuta. Pea ne hanga ʻo fokotuʻu mai e meʻa lalahi ʻe fā. ʻUluaki, ko e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻe makatuʻunga ʻi he tui. Ua, mou māʻoniʻoni he ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Tolu, ko e kovi ʻa e moʻui fai angahala. Pea ko hono fā, ko e pau ke hoko mai ʻa e fai fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ne hanga leva ʻo fokotuʻu mai he vahe ko eni ʻoku lau mei ai ʻetau lēsoni, ʻa e fakapalōfisai, ʻa e fai fakamaau, pea mo e tāpuaki ʻe hoko mai. Pea ʻe ʻi ai ʻa e hala motuʻa, pea mo e hala. Pea ʻe ui ia ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. Pea ʻikai ʻalu ai ha tangata. Ko ʻetau veesi malanga ni. ʻOku ʻi ai e fakakaukau fokotuʻu ʻo e pongipongi. Ko e fononga he hala motuʻa ke aʻusia e Kēnani. Ka ko e hala ʻo e māʻoniʻoni ke ke aʻusia e moʻui taʻengata. Ko e fononga he hala motuʻa ke aʻusia e Kēnani. Ka ko e hala ʻo e māʻoniʻoni ke aʻusia e moʻui taʻengata. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku ʻomi ke fai ai ʻa e talanoa ʻo e pongipongi. ʻUluaki, pea ʻe ʻi ai ʻa e hala motuʻa. Ua, pea mo e hala ʻe ui ia ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. ʻE ʻikai ʻalu ai ha tangata. ʻOku ou tui kuo ʻosi ʻetau pātā. ʻOsi fakamahino mai pē he veesi ko e hala ʻoku ua. Ka tau kumi ange ko e hā e ʻuhinga e hala motuʻa, pea mo e hala ʻo e māʻoniʻoni. Kapau pē naʻa ʻoku folofola, meʻa ange ki he ʻAisea 11 veesi 16. ʻOku ʻi ai e lea ko eni. Pea ʻe ʻi ai ʻa e hala motuʻa ki he toenga ʻo hono kakai ʻa ia ʻe toe mei ʻAsilia, ʻo hangē ko ia ne maʻu ʻe ʻIsileli ʻi he ʻaho naʻe ʻalu hake ai pea mei he fonua ko ʻIsipite. Sio ki ai, ko e lau ia ko e palōfita ki he hala motuʻa. Pea ʻe ʻi ai ʻa e hala motuʻa kiate kinautolu ʻe toe mei ʻAsilia, pea mo ia naʻe maʻu ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho naʻa nau haʻu ai pea mei ʻIsipite. Ko e hala motuʻa ia. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu ai e kaveinga ʻo e pongipongi ni. Ko e fakatauʻatāina ʻo ʻIsileli mei ʻIsipite, mei he nofo pōpula ʻa e sino matelie. Pea ko e tangata ke fai e fononga naʻa nau kō Kēnani. Neongo ko e fononga faingataʻa. Neongo ʻene taki fononga ʻa e ʻOtua. Ka ko e fononga mo e fili. Talu mei he kamata e fononga mei heʻenau hanu mo ʻenau ʻaonga, fiekaia, fieinua. Fepaki mo e ngaahi faingataʻa, tau mo e ngaahi matakali. Ka koeʻuhi ko e kaveinga mo e palōmesi naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, te u ʻoange e fonua maʻa ho hako. Pea ko e fononga ko eni ke ʻave kinautolu ki Kēnani. Naʻe hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha e tokolahi, ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi ko ʻenau afe ʻo liʻaki e ʻOtua, ka nau tauhi e ʻotua ʻaitoli. Ka naʻe fai pē fatongia ʻo Sihova, kāinga, ke fakakakato e palōmesi ke ʻave kinautolu ki Kēnani. Neongo e tui mo e ʻAfiona mo ʻene kongakau, fakamamaha e tahi. Pea ne toe fakafoki ke fakaʻauha e tau ʻAfelo. Fakamamaha mai Sōtani, pea fakaʻauha e kakai naʻa nau nofoʻi e fonua. Kae hū atu e kakai fili. Ke nau aʻusia e Kēnani ka nau. Fakatokangaʻi e kehekehe hala ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e palōfita he pongipongi ni. Ko e hala motuʻa, ko e hala ʻoku fakatau ki he mate, neongo ko e kaveinga ke aʻusia e Kēnani, ʻoku lea ki ai e ua lēsoni. Ko e matapā ʻoku lahi pea ʻoku fālahi e hala, ka ʻoku fakatau ki mala. ʻOku tokolahi e kakai ʻoku nau ʻalu ai. Neongo hono faingataʻa. Pea neongo e ngaahi palopalema e fonongaʻanga ko eni, ka naʻa nau aʻusia e kaveinga ko ʻenau hū ki Kēnani. Talamai naʻa nau vaivai ki he angahala. Neongo e taki fononga ʻa e ʻOtua, ka ko e angahala naʻe tōtuʻa. ʻA e tokolahi ʻo liʻaki ʻa Sihova ka nau tauhi e ngaahi ʻotua muli. Feʻauaki e tokolahi. Fai fakamaau e tokolahi. Fakatoko, meheka. Ka naʻe hanga mai ʻe he ʻOtua ʻo fakakakato ʻene palōmesi ke nau aʻusia e Kēnani. Ko e ua e tau vaivai. Pea mo e hala. ʻE ui ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. ʻE ʻikai ʻalu ai ha tangata. Ka tau tau mai ki he kehekehe ʻo e hala pē. Ko e hala ko e motuʻa ʻoku ʻatā ki ha taha pē. Ko e hala ia ko eni ʻoku ʻi ai hono tuʻutuʻuni. ʻOku ʻi ai hono lao. ʻOku ʻikai ke ʻalu ha taʻemaʻa ia ai. Pea ko e pule ke ʻalu e hala ko eni ko e ʻOtua ko taha pē ʻoku pule ki ai. Pea ʻi he hiva ʻoku fai ʻi kāinga. Ko e passport ki he hala ko ia ko e fakatomala mo e tui pīkitai kia Sīsū. Ko e hala motuʻa ke aʻu ki Kēnani. Ko e hala ʻo e māʻoniʻoni ke ke aʻu ai ki he moʻui taʻengata. ʻIkai tali angahala ia ke ʻalu ai. Ko ia eni ʻoku kīkī mai ai e palōfita ʻe tala ki Siuta. Ko e puleʻanga ʻIsileli kuo hamusi ʻe ʻAsilia. Mou afe homou ngaahi ʻalunga kovi. Telia naʻa mou tō ki he ʻahiʻahi mo e faingataʻa tatau. Ko e fō he hala ʻo e māʻoniʻoni, ko e kakai kuo ʻosi huhuʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Talamai ʻoku ʻikai ʻalu ha taha maʻa ia ai. Fakakaukau ange ki ai ko fē hala ʻoku ke lolotonga fononga ai. ʻOku ke fononga he hala ki Kēnani, pe ʻoku ke kole ke ke fononga he hala ke ke aʻusia e moʻui taʻengata. Ko e tau lava mai ki he pongipongi ni, ʻoku ʻi fē ʻetau fānau? ʻOku nau fononga he hala ke maʻu pē ʻa e tāpuaki, ka ko e hala ʻoku fakatatau ki he mala mo e mate. ʻOku fokotuʻu e fakakaukau ʻe he kiʻi malanga he pongipongi ni, pea mo e fehuʻi kiate kitautolu, ko fē hala ʻoku tau ʻalu ai? Kapau ʻoku ke fou he hala motuʻa, talamai ʻoku ke pōpula ki he angahala. Ko e fakatātā naʻe fai, ko e sino matelie mei ʻIsipite. Kapau ʻoku ke fononga ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni, ko e hala kuo ʻosi lanu he taʻataʻa. Ko e moʻui kuo ʻosi fanauʻi foʻou. Talamai kuo maʻu ʻa Kalaisi. ʻA ia naʻe ʻeke ʻe Filipe, ko fē hala? ʻOku ʻikai te mau ʻilo e hala. Talaange ʻe Sīsū, ko au ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui. Pea kapau ko e hala ʻa Sīsū, ko Sīsū ʻoku māʻoniʻoni, ʻa ia naʻe lave ki ai ʻetau lēsoni. Ko e hala ia ʻoku māʻoniʻoni. Ko e hala ia ʻoku fakatatau ki he moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ʻalu ai ha taʻemaʻa. Kapau ʻoku ke fononga he hala ki Kēnani, kapau ʻoku ke fakakaukau ke hiki hoʻo moʻui ki he hala ke maʻu e moʻui taʻengata, ʻoku ʻi ai hono faingamālie. Ko ʻetau hanahana. Vete ʻetau angahala. Fakaafeʻi ʻa Sīsū ke moʻui. Tokolahi, talamai ʻe fasi e matapā. ʻOku ʻikai fiemaʻu ha meʻa ia ke fua. ʻO hangē ko e ngaahi kole ʻa e fānau ʻIsileli. Ko e kiʻi matapā ʻoku fasi. ʻOku fiemaʻu ke fakangangana, pea huʻihuʻi ʻa e ngaahi angahala ʻoku tau moʻua mo fua ki ai. Ka ʻoku faingataʻa. Lolotonga ʻene mamafa e fuʻu tangai. Ko ʻetau ofo he pongipongi ʻo sio atu ki he meʻa. Ko ʻetau haʻu ki falelotu, sio atu ki he kofo. Ka ko e faʻa ʻi he fuʻu tangai pea ko e faʻa ke tau pīkoua. Ko e fua ke ʻave ki fē? Ko e hala ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ʻalu ha taʻemaʻa. Kuo pau ke fakangangana e angahala. Tuku ange ke ʻosi. Ka ke fononga he hala ʻo e māʻoniʻoni. Ke ʻinasi ʻa e moʻui taʻengata. Mo e ʻataʻatā fakamalanga. Mai 614. Mita 76, 614. Mita 76, vakai ʻe kau tui, ʻalu homou hala, ʻoua ʻe sio ki mui, sio atu ki muʻa. Ko homou kapiteni he ko ʻImanuela, ʻi he fonua lelei ʻa ia ko hēvani. 614, mita 76. Vakai ʻe kau tui, ʻalu homou hala, ʻoua ʻe sio ki mui, sio atu ki muʻa. Ko homou kapiteni he ko ʻImanuela, ʻi he fonua lelei ʻa ia ko hēvani. Fakafetaʻi ke taʻengata homau laumālie. ʻA e meʻa ʻoku kakau vaivai he ʻikai tuku vaka kae fai e kakau. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻalomālie pē ʻa e siasi. Mālō e ʻofa lahi ʻo e Laumālie pē Seveki. ʻIo, kae ʻumaʻā Tupou Mohonaʻa Fale. ʻO e pē ʻa langi, kuo ngā mai ngaahi ʻaho. Mālō e kātoa Kilikali, mo Haʻa Matāpule. Koloa, fakatapuaki lelei Faifekau Pule. Mo e lakanga fakatauhisipi, Pototeia. Ke tokoni pē ʻa langi ke fakaʻotua ʻa e kuo ngā mai ngaahi ʻaho. Mālō e ʻofa lahi ʻo e lelei pē Toʻapasa. Kae ʻumaʻā Nota, poupou e ngāue ʻa e ʻEiki. Santilala. Kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau fakakonifelenisi. Fakakonifelenisi, kae ʻumaʻā Vai, Hatui. Fānau poupou e ngāue ʻa e ʻOtua. Mālō e ʻofa lahi ʻoku lelei pē ʻa e kau fineʻeiki ʻo e lotu. Leti, kae ʻumaʻā ʻEta, mālō loto moʻua. Mālō e fakamolemole. Kae ʻumaʻā siʻi kau akonaki mo e kau malanga. Mālō Saione, kau setuata, mālō kau ngāngāue. Talavou ē pea mo e finemui. Ko homau manava ʻa e sola mo e vūlangi. Fakafetaʻi, ke taʻengata homau laumālie. Taʻetangaki ʻa e ʻEiki ʻo fakatatau mo homau vaivai. Tāpuhā, tāpuhā pau ʻa hono huafa. ʻOfa lahi ʻa e ʻEiki ʻo fakatapuaki lelei pē faifekau malanga. Pese, pea mo e malanga fonu fakafolofola. Pea fonu fakalaumālie kai mo e nue moʻui homau laumālie. ʻEiki ē, ʻikai ke ueʻi e malanga. ʻE fakafetaʻi ʻa e foaki ivi mo e tokoni ʻa e ʻOtua. Kae ʻumaʻā siʻi hoa mo e fānau. ʻE ke tāpuaki fakamonūʻia he moana fonu e ʻEiki sino. ʻAtamai kae sefu e laumālie. Molemole ā ʻEiki, ʻafe ʻi taulaloa ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e 11 ē ʻo e māhina, ko e fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu ko eni, kae tau mai ā e mālōlō ʻa e mate. ʻE fakamolemole ko homau tauhi pē ʻa e ʻAfiona, ʻo taʻengata pea taʻengata. Tali ā ʻapata mai ē fakakakato mai, siʻemau ngāue vaivai ni, ʻo mau kole ngaahi meʻa ni ʻo kotoa pē, ʻo tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ʻetau kapu ko e Fakalaloa, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻe ke feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, fakamātuʻaki fai manava ʻofa, ke ʻafio tuʻu maʻu ʻEiki siʻo kāinga, mautolu kotoa pea ʻoua naʻa hili, ʻEiki ē kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.